Hello my dear kids, welcome back to the Turning Point publication. I am Vandana and we are doing EVS of class 4. Children, this is your book, My Green World, and today we are going to start with chapter number 10. And the name of the chapter is Shelter for Animals. So in the previous chapter we have learned about different animals. Now here we are going to learn about the shelters, means the home of animals. So animals also need shelter like us. जैसे हमें घर की जरूरत है वैसे उन्हें भी जरूरत है. They need shelter because it protects them from heat. इन्हें shelter क्यों चाहिए? क्योंकि they want themselves to be protected from heat, cold, rain and enemies. So these are the reasons because of which they want shelter. The shelter in which animals live have special names. ये एनिमल जिस शेल्टर में रहते हैं उसको क्या कहते हैं? उनका एक स्पेशल नेम होता है. लेट्स नो मोर अबाउट एनिमल शेल्टर. चलिए फिर हम एनिमल शेल्टर के बारे में पढ़ते हैं. Here first is animal homes. So animals also need a safe place to live. Animals को भी एक safe जगह चाहिए रहने के लिए. Shelters provide animals rest, peace and comfort. और ये जो शेल्टर ये क्या करता है? एनिमल्स को रेस्ट देता है, पीस देता है, शांति मीन्स एंड कंफर्ट देता है. They need shelter to protect themselves from enemies. Enemies से बचाने के लिए ये शेल्टर बहुत ज्यादा जरूरी है. बैड वेदर से बचाने के लिए और अपने यंग वंस को रेस करने के लिए. Animals live in different kind of homes. Some type of animals homes are shown here. So here you can see different animal homes. Now let's learn about the shelter of land animals. Land animal कैसे शेल्टर में रहते हैं? Animals that live underground. Some animals like rats, earthworms, snakes and rabbits live in holes or burrows in the ground. So कुछ animals हैं जैसे कि rat हो गए, earthworm हो गया, snake हो गया या rabbit हो गए. ये क्या करते हैं? ये holes में रहते हैं और या फिर burrows में रहते हैं जो ground के अंदर होते हैं. Ant make ant hill with long tunnels. Ant जो है क्या करते हैं? Ant hill बनाती है जैसे आपके सामने है जिसमें बहुत लंबे लंबे टनल्स होते हैं. Termites live in underground colonies. और ये जो termites हैं ये भी underground colonies में ही रहते हैं. Animals that live on land. So कुछ animals हैं जो land पे रहते हैं. Animals that live on land are called terrestrial animals. So वो animals जो land पे रहते हैं, जो जमीन पे रहते हैं उन्हें terrestrial animals कहते हैं. Wild animals are those that live in forest. So wild animal वो हैं जो forest में रहते हैं. They usually find natural shelter for themselves. Lion and bear live in caves and dens. तो ये क्या करते हैं? Natural shelters को find out करते हैं और ये जो lion है हो गए या फिर bears हैं ये क्या करते हैं? Caves में रहते हैं या फिर den में रहते हैं. ये you can see. Animals that live on tree. कुछ animals हैं जो tree पे रहते हैं. Animals like monkeys and chimpanzees live on tree. So ये जो monkeys हैं और जो chimpanzees हैं ये tree पे रहते हैं. They are known as arboreal animals. इन्हें arboreal animals कहते हैं. Next comes the domestic animals. We build shelter for domestic animals to protect them from heat, cold, rain and other animals. So हम अपने domestic animals के लिए क्या करते हैं? Shelter बनाते हैं जो उन्हें हीट, कोल्ड, रेन और दूसरे एनिमल से बचाता है. डॉग्स आर केप्ट इन कैनल्स. डॉग्स को कैनल में रखा जाता है. हॉर्सेस आर केप्ट इन स्टेबल. हॉर्सेस को स्टेबल में रखा जाता है. पिग्स आर केप्ट इन अ स्टाई. पिग्स को स्टाई में रखा जाता है. शीप्स एंड गोट्स आर केप्ट इन फार्म्स. शीप और गोट को फार्म में रखा जाता है. काउस आर केप्ट इन अ शेड. काउ को शेड में रखा जाता है. So these are a few of the homes of the domestic animals that are at our home. Now children, let's learn about the nest of birds. Birds के nest के बारे में पढ़ेंगे. Birds live on tree. Birds क्या करते हैं? Tree पे रहती हैं. They make a nest to lay their eggs, keep them safe and warm. ये क्या करते हैं? Nest को build करती हैं ताकि वो eggs को वहाँ पे lay कर सके और अपने eggs को safe और warm रख सके. Birds use dry grasses, leaves and twigs, cottons and thread to make their nest. So bird क्या करती है? इन सारे products को use करती है अपना nest बनाने के लिए. Different types of birds make different types of nest. अलग अलग bird अलग अलग तरीके के nest बनाती है. A crow makes a nest with dried sticks.
क्रो क्या करता है, ड्राई स्टिक से नेस्ट बनाता है। फ्लाइटलेस बर्ड्स सच एज ऑस्ट्रिच डिग होल्स ऑन द ग्राउंड। अब ये जो फ्लाइटलेस बर्ड्स हैं जो उड़ नहीं सकती, ऐसे बर्ड्स जैसे कि ऑस्ट्रिच हो गए, ये क्या करते हैं, होल्स को डिग करते हैं ग्राउंड में और वहां पे अपने एग्स को देते हैं। एंड दे आल्सो प्रोटेक्ट देयर यंग वंस। वीवर बर्ड विल यूज इट बीक टू वीव द नेस्ट। वीवर बर्ड क्या करती है, अपने बीक से, अपनी चोंच से वो क्या करती है, नेस्ट को बिल्ड करती है यूजिंग ड्राई स्ट्रिप्स ऑफ पाम लीव्स। पाम लीव्स के जो ड्राई स्ट्रिप्स होते हैं उन स्ट्रिप्स को ज्वाइन करती है और उसमें ही वो रहती है। द नेस्ट हैंग डाउन फ्रॉम द ट्री एंड बर्ड मेक इट्स एंट्रेंस फ्रॉम द लोअर एंड। ये जो नेस्ट है ये ट्री पे टंगा हुआ होता है और जो बर्ड्स है वो क्या करते हैं, नेस्ट के नीचे वाले हिस्से से वो अंदर एंटर करती है। A woodpecker makes holes on the tree trunk to make its nest. वुडपेकर क्या करता है, ट्री के जो ट्रंक होता है वहां पे होल बनाता है जिसके अंदर वो रहता है। A tailor bird stitches leaves together to make its nest. टेलर बर्ड क्या करती है, इस लीव्स को आपस में स्टिच करती है और उसके बाद उसमें ही वो रहती है। A penguin makes nest with stones. पेंगुइन क्या करता है, स्टोन से वो अपना नेस्ट बनाती है। A cuckoo does not make its net. अब जो कुकू बर्ड है वो अपना नेस्ट नहीं बनाती, वो क्या करती है, It lays eggs in the nest of other birds. दूसरे बर्ड्स के नेस्ट में जाती है, वहीं पे जाके अपने एग्स को देती है। Now let's complete the following table. Here, the name of some birds are given, their kinds of nest and characteristics of the nest. You have to write here. किस तरीके का नेट बनाते हैं, नेस्ट बनाते हैं वो, और क्या क्वालिटी है उस नेस्ट की, that you have to write here. So this you have to do on your own, children. Now let's come to the shelter of water animals. Water animals जो हैं उनके shelter के बारे में हम पढ़ेंगे। Animals that live in water are called aquatic animals. वो animals जो पानी के अंदर रहते हैं उन्हें हम aquatic animals कहते हैं। Water is the home of many animals on the earth. Earth पे बहुत सारे ऐसे animals हैं जिनका घर कहाँ है, पानी के अंदर। Some of the aquatic animals are fish, shark, dolphin, crab, seal, walrus, sea lion, etc. So children, यहाँ पे कुछ एनिमल्स के नेम दिए गए हैं जिन्हें हम एक्वेटिक एनिमल्स कहते हैं और ये पानी में ही रहते हैं। Some of these like starfish and sea anemones live in shallow water. So इनमें से जो कुछ एनिमल्स हैं जैसे स्टारफिश हो गया या सी एनिमोन्स हो गया, ये क्या करते हैं, ये shallow water मीन्स कम पानी में रहते हैं। Like some animals like shrimps live on the seabed. कुछ एनिमल्स जैसे कि श्रिम्प्स हो गए, ये कहाँ रहते हैं, एकदम सी बेड पे रहते हैं, मीन्स एकदम आप कह सकते हो कि सी और लैंड दोनों मिलते हैं जहाँ पे, वहां पे रहते हैं। वाटर प्रोवाइड्स देम विथ द ऑक्सीजन एंड द फूड दे नीड टू लिव। सो वाटर में इन्हें क्या क्या मिलता है, इन्हें ऑक्सीजन मिलता है जो इनके लिए जरूरी है, साथ में फूड भी मिलता है जो इन्हें चाहिए। सो वाटर गिव्स देम एवरीथिंग। व्हेल्स एंड डॉल्फिन्स लिव though live in water but come out of the surface of water to breathe. So यहाँ पे दो एनिमल्स के नेम दिए गए चिल्ड्रन जिनका नाम है whales and dolphins. ये दो एनिमल्स क्या करते हैं, ये भले ही पानी में रहते हैं लेकिन जब इन्हें ब्रीथ इन करना होता है, जब इन्हें सांस लेनी होती है तो ये क्या करते हैं, पानी के सरफेस पे आ जाते हैं और वहां पे आके ये सांस लेते हैं। Now let's learn about the shelter of animals that live both on land and water. So animals that can live both on land and water are called amphibians. ऐसे animals जो water में भी रहते हैं और land पे भी रहते हैं, ऐसे animals को हम amphibians कहते हैं। Some of the amphibians are frogs, toads, newts, salamanders. So ये कुछ animals दिए गए हैं जो water में भी रहते हैं और land पे भी रहते हैं। They have lungs to breathe on land. तो जब ये land पे आते हैं तो ये अपने lungs से सांस लेते हैं। While in water they breathe through their skin. लेकिन जब ये पानी में रहते हैं तो अपने स्किन से ब्रीद इन करते हैं। Crocodiles and alligators also live both on land and in water. ये जो crocodiles होते हैं या alligators होते हैं ये भी लैंड पे भी रहते हैं और वाटर में भी रहते हैं। They are however reptiles. इन्हें reptiles कहा जाता है। They breathe through their nose. They lay eggs on land. ये अपने नाक से सांस लेते हैं और लैंड पे ही अपने एग्स को देते हैं। Social insects like honeybees and wasps live in large group called colonies. So ये जो social insects है जैसे honeybee हो गया या फिर wasp जो हो गया जिसे आप ततैया कहते हैं,
ये कहाँ रहते हैं? ये ग्रुप्स में रहते हैं और इन ग्रुप्स को हम कॉलोनीज कहते हैं. Here you can see the picture of the animals. Next, let's learn about the nocturnal animals. Nocturnal animals are those animals that stay awake at night. So animals that are active at night, वो animals जो रात भर जगते हैं, active रहते हैं, are called nocturnal animals. ऐसे animals को nocturnal animals कहते हैं. They sleep during the day. ये क्या करते हैं? पूरे दिन सोते हैं और रात में ये जगते हैं. Nocturnal animals like cockroach and kangaroo rats stay in cool underground places. ये जो nocturnal animals हैं, जैसे cockroach हो गया या kangaroo rats हैं, ये कहाँ रहते हैं? Underground places में रहते हैं. They come out at night when the weather is cool. जब बाहर जाके जो ठंडी हो जाती है, तब ये बाहर निकल के आते हैं. Nocturnal animals like owls, lemurs and cats have special eye that see well in the dark. So ये जो nocturnal animals हैं, इन्हें रात में बहुत अच्छे से दिखाई देता है. जैसे कि owl हो गए या lemur हो गए या फिर cats हो गई, इन्हें रात में बहुत अच्छे से दिखाई देता है, इसलिए ये बाहर रात को ही निकलते हैं. A spider's web. So a spider spins its web to trap its prey. अपने शिकार को पकड़ने के लिए स्पाइडर क्या करता है? जाल बिछाता है, जिसे हम वेब कहते हैं. The web is made up of a type of silk that comes out of as a liquid from the spider's stomach. स्पाइडर के स्टमक में से ये सिल्क टाइप लिक्विड निकलता है. It solidifies once it comes in contact with the air. और जैसे ये स्टमक के बाहर आता है और एयर के कांटेक्ट में आता है, तो ये सॉलिड फॉर्म में हो जाता है. So children, let's move on to the exercise. A snake lives in a hole, cave or den. So a snake lives in a hole. A cow is kept in a shed, sty or stable. So it's kept in a shed. So similarly, children, you have to do the rest questions. Now the next question is, monkeys live on trees. A spider spins its web to trap its prey. So similarly, children, you have to do the rest questions. Now your C question is saying you have to give the example of any two of the following: terrestrial animals, arboreal animals, aquatic animals or nocturnal animals. So I am writing the nocturnal animals, owl and cats. So similarly, you have to fill the rest. Now let's move on to question and answers. Do animals also have homes? Yes. And where does a lion live? A lion lives in den. So I hope this is clear, children. So similarly, you have to do the rest two questions. Now let's move on to question and answers. Why do animals need shelter? Animals need shelter to protect themselves from heat, cold, rain, and other animals. I hope this is clear to you. Now, what material do birds use to make a nest? Nest बनाने के लिए birds कौन-कौन से material use करते हैं? They use twigs, they use cottons, threads, etc. Etc. things, whatever they get, they use all those things. Next, the rest questions, children, you have to do on your own. Now let's move on to fun time. Here you have to make a chart on house of animals and hang it in the class. Go to your school library and collect information about the habits of different animals. And make a bird bath or bird feeder and hang it outside your home. So आपको क्या करना है? एक bird bath बनाना है जिसमें आप birds के लिए जो है water रखते हैं, या फिर bird feeder बनाना है जिसमें आप grains रख सकते हो, bird उसे खा ले. And observe that birds come there. और हमें देखना है कि क्या वहाँ birds आती है. Color the slogan given below here. And slogan is given, do not be cruel to animals. So you have to color this. So children, I hope that you understood the chapter and you also enjoyed it. You have to complete the given exercises. And I'll be meeting you soon. Till then, keep smiling and take care.